Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Solar Power Project aphuthak APDCL lapen ADB atum kang huatuma sonsi Karbi Anglong arlo nang kahumri. Dipu Hotel Hempialong APHLC Central Committee President J.I. Qatar Lapen Vothalangso LAC President Bikram Hanse Pherangke amai kangni labangso Pherangke amai along pen lamthe kapachini ponke Karbi Anglong along Solar Power Project alam laki solangdo Karbi aratami chini petlo La so asai kapachunchi aphan APDCL officials lapen Essence Development Bengatum Nini Aparman Karbi Anglong arlo Solar Power Project ki biji adim rat aphan thangnat kapachini kawipen nang kahumri Kedam tang aporahut ADB pen Delhi rong sopialong kedo Seroy Hotel along ADB funding Solar Power Project aphuthak kachingwai ji aphan nilitum APHLC asong aphanta nang hanglo Halazo kachingwai ponating lipute radatum longle pektek the lipute ADB atum direct funding kipiji aphan thang ajakong awi setami non Karbi Anglong arlo kewang ahura bangke thangnat aberta nang pipe pensi wanglo Solar Power Project kibiji adim kadukave chiri suri krenar kep along kedo rong inkoragetom arada tumke longle pektek the pusi ningjelo seta phan inkoi arada tumabangke compensation nangjipu atum tame doko Lasi hala phan trokner kep atum longle pektek thepu alam theke rat athengno peklang ponpe lapen ADB atum athengno lamthe kejaiji apor piponpe Lasi patumi apor APDCL lapen ADB atum wangjipu joy pen arjilongsi adimaklong along an nilitumta palidunlo halabang soahut radatum penke longle pektek thepusi ningje setame amethang ale kamatha aphan phan inkoi ara jasemet samtaro aro lapen long kathar arong asaratum chingrumsi Solar Power Project along kachekroi angthek NOC alo APDCL lapen ADB atuma phan pi pajerdun detlo La soapi APDCL lapen ADB officials atum Dipu Hotel Hempialong si kabuhapu alam chini pen ajo amat kachetong damji aphan palelo voi phetta ajo ke unofficial pu ajoine adap kachetong thuchi aphan nilituma phan nang hanglo La sopen pedap adap apor nilitum Hotel Hempialong puthot palithulo setami adaprang APDCL lapen ADB atum Karbi Anglong Autonomous Council atuma phan chetong dam det pen nilitum aphan ke kachetong chia phan apor nang pithu thedetlo La swajok ahok pet radatum Solar Power Project aphan longle pektek thepu alamthe nilitum ahin pen APDCL lapen ADB atuma phan pachini du longle detlo Nilitum lopen kapachini junchia phantami bor ilo setami dengpon thekhedet asongsi nitum theklonglo State Sarkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum EC protocol kapadokok benajo madu aphantami kachetong chi aphan hukum pipe pusi nilitum aphan nang than puta votharangso LAC President Bikram Hanse pen pachini po Aprangsi bangla henlo da Karbi Anglong Solar Project ili tum kaduk beda chini lo naso project uthan la sophan APDCL official atum lapen ADB Asian Development Bank official atum nini aphanda Karbi Anglong long nang humri lo labang so nang ka humri aputhak ili tum atok anu Karbi Anglong rat mga chini dunde tusni tum chini pon lapen nili tum aphan manata nang pa chini pon pe nili tum ke dam tang apor hud Asian Development Bank pen Delhi Hotel Seroy along kami labangso ADB funding aphuthak nitum han meeting na hang lapan hadan litum APHLC atum bangat khoma member tum litum hadak chetong dun asi halaso teng pen lodang te rad atum yongsi longle pek hek thep lodang te lake ADB atum tamilada funding along kachirap dunje fan ke thang nakta halatum ajakong awi lasinoni litum kachinia teng bangke labangso a solar project area 18,000 bighas along le angkan rong inkoi raket thoma rat do labangso rat atum bangke long le tek tek thi sinon tubom lo sita
20% bagdo amun no tum bangke compensation nangji ko tum dadak to ko la si hala 80% atum longle si kinangi ko tum phan alam the bangke rat long paklang kon pe la pen ADB atum thengno hala bang so lam ki jai phan apor pi kon pe la lo lai son no la sinili tum dami atumi ADB atum la pen APDCL tum bangji puchini ne woi phis tamen nili tum humri dam lo hala bang so ko humri dam hot nili tum har rong ru war ro humri dam lo hatake longle ni tum ke pek pek the pusi rat tum ningjel sidame ame thang sell interest tum do la 20% atum hatake japon tum do compensation ke chudeng dun je pha hala bang so ke claim atum bang si la rong ni sam kathar budi samteron rong la pen long kathar ron bang ke atumi rong asar tum chingrum si NOC la tum phan pidun dat si alu nil tum thek long asila solong bangke nilitum APDCL lapen ADB official atum phan hotel hem bilong sido puchini pen sinilitum tuwe jo tamen nilitum nang humri lo sidami alang itum ajo ke an official ko se itu manang chetong dedel tuwe phir tamen non adap chetong nang pulo alang litum sina insurance ang chipilo atuwe sidame Karbiang long autonomous council phan atum chetong dang ded api pen bangke nilitum phan non adap tamen ang chetong ilo pusintum phan purong asi public grievances a hawk wek reality haladak longle nitum pek thek thek kolam makenon APDCL fan mate ADB fan nitum bachini dum longle nitum hi pen kilo kitok pen dame bidun di fan sik lo tong sokot pen masin nitum chithik lo la hen lo ke bidun di pa kita la kame alang nitum deng contact kede son si nitum tek kon long la si la bangso asai long alang nitum nang puateng pen bangke state government mate Karbiang long autonomous council atum nilitum fan totally isi protokol penil umpan jok anda nang pacing kilong le pusi alang itum pen jan pacinikan APHLC amai phu je ai ka tharpen kapachini thu ke kedamtang ningkan hini aphrang tami men singti so arong lapen adung arai arong rong ingko raketom adim ritsai ka tuklem adim ingnam ajo lapen ingnar kapacheleng ahor along katokawe chiri surikrenar kep adimalong solar power project kapangni aphansi lamthe peklang ponlo la so along nilitum APHLC pen kapachini dun kangtung ke karbi anglong along ke do inglong akhaya phan ke six schedule nang pilo longle kacherai komchia phan lapen longle ahem phupusi jakong nang pilo Sitame six schedule ke do bom lapen six schedule aja kongpen election kachepa hai abang phuatum six schedule arwat atuma phan longle apata kipichia phan pasung pik ason sido la so ajok solar power project Pangniji adim long ing koraketom arwat atuma phan longle pata pipe komane longle abeha keklem lapen Karbiang long autonomous council along kachera block atuma phansi longle pata pichotlo lason atuma phansi patumi aportame solar power project kapangni phan NOC pidun detlo lapen ke ongdung atum aphan Karbiang long autonomous council pen longle pata pipedet ajok chiri surikrenar kep alongle ke solar alongle lapen munit ke do de adim pusi APDCL lapen ADB atuma phan Karbiang long autonomous council pen peklanglo la so teng pulote hadak ke do bom ritsai kachutiki keklem a Karbi pen chenglo khaiso atuma phan ke munit puke Karbiang long autonomous council pen hok hedetlo hadak 10% ansi munit do chot pusi lo along peklanglo la so alam kapaklang long pop atheke hadak arwat aphan Karbiang long autonomous council pen longle apata pipe sitame pata ave pualing ke munit ave puke puun e ili tribal akhaya tumke pata ave det sitame longle ahemphulo sitame Karbiang long autonomous council pen 92% along leke long leke joy lapen thang asai enno along lepu APDCL lapen ADB atuma phan kapakangke chokche pik anlo pusi Pherangke amai along APHLC amai phu je ai katharpen ningjepo news report Karbiang long news channel compensation alam se nang ni ye ni tu compensation na kam ka vi ni ke long li si ke nang yi poisa nang ni tu muni ke long li si ke nang yi long li pen si reng yi muni tu e poisa pen chot le ke reng yi gali athema long li pen si kheti ta claim long yi ja ta claim non nang litum pata we la sarkariya long li pusi khali sarkariya long li pusi ka piklang la council la tu la CMEM tum son se ka piklang
lage khali long le gali lagen ningkan pharohini jasu sipensi karbi lapen rengmanaga lapen boru ko sari mes ko sari atum adivasi atum daksi ge dolo ohomia khilonjia ohomia atum daksi ge dolo angge hal tum ban lo pata pipe de da posi lage sarkari long le khali long le pusi pape klang do nore angge non ge hala khali long li puse pe klang do no pota ki pi ta no ke CM minister MP to amen la pe hala land records along ASO along ARO along kam claim mondol pi ne tum amen la tum up korte mutia to amen si pata ta pipo and compensation hala tum si end to edge hala local hada ke do vek akar bi dunge compensation na long le deji long sita pe jerso pichom pola la kivi la son ke la si tum karbi tum da ludu nang nelo ring managa tum da ludu nang nelo la tum la dake la mensing tiso arong la pen long kathar la pen samteron arong hai hui ke la ke dake la suri cleaner cap chiri suri cleaner cap long lisi NC solar project ki biji po bangke litum che kroy do nang nelo la pen litum APHLC penge che kroy do de nitum bange kuti poisa le nang pisita nitum la ke deng de long lisi ke nang yin nitum banke karbiang long si ke nang yin nitum ke long li velen na si karbiang long itu tegelang la si karbiang long si ke nang yin nitum bange la ke long lege nang vek po compensation ke nang ni nang litum ka do ko veta la salam bange chini nang yi Hamren Habe Dengja Umtili Hamren Habe Land Rehabilitation Committee atumpen Pherangke amai kepha Assam Mala tu atuwar kiwana jok Hamren Habe Dengja Umtili aradatum longle akele keparlo pondet aphuthak ningduk chepaklangpon lapen compensation seta sarkar pen nang pipon vek nang chipusi kehang padupon Thepike towar kasimar along long lekidun lapen biribithung hei hui aphuthak Pherangke amai ke pha along ningduk ningoi lapen ningjang jepen lamthi chepaklangpo thang achiklo niphai throk ningkansuri hinira ingkora phorni West Karbi Anglong district ahempi along Hamren Habe Dengja Umtili Hamren Habe Land Rehabilitation Committee atumpen Pherangke amai ke pha PAPHLC press meet kangni maki nilitumaphan council penta nang hisap awe lapen sarkar penta a hisap awe company penta awe laan company kethe Assam Mala tu atwar kiwan pike nilitumta ning aronglo bon sitame ning arongnak asonlo nilitum ahidi alongle phelang parok jangphong nasputi chap arong kaprek asonta to somta dolo non ke kalukson thetan khangjanglo la anso sesi nangke parlo pondet ke nilitumta ningduklo Karbi Anglong Autonomous Council ake thekiding nangkilang lipendanglok NSC nilitum khajana kipi council asaraphan ha mentuni pen kedo non anta CEM atum era ponpe khajana tunaklo lapen non malam Assam Mala atowar dongkamukampen sumupong kacheleng anathu anke compensation ke longlok pile PAPHLC dak Hamren along leke ke longle det puke lahai ke katubailo long lap nangji kado kaweta compensation ke anpartame pu Pherangke amai ke pha along nanglitum aphan arleng ke the nangkapaman nilitum aporahut oso chibukrai angbong sita nilitum vote nang ke joksi nanglitum aphan arleng ke the ke cholong lasi nangli inut manpeng ke the Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Ronghang nangli nilitum aphan nangrawek thapusi lamthe chepaklangpo lapen jongsi nilitum aphan compensation nang pipe pulote nilitum ke la anso sesi chesong ponthulang lapen social media long la anso sesi pache thanglang puta lamthe chepaklang ponthu Hamren pen nang kilo berta baskarong pi report Karbi Anglong News Channel Hagiat positami ilitung pini rat atung ben ilitung don mekar ko alu ne ke duga thak duga wepet ilitung langsa atowar sarkar pen so atowar nang kaselam pen ilitung ke dam ke wang abang apana bang ke ilitung hobidat ulo pontu efisitami ilitung maphang ako pen ilitung ke du abang putina tung sta
ลงเลไม่ทางอตุมแกบางลงเลียปตากัดดูกเวอันตาจีบีเรปิดูลาเป็นลังสวตัวอาร์เกวันอภันจุสอร์สายปุเปจูรุพนตัวอาร์เกเมเซนเป็นบางกะลีตุมจูรุพนบนสิตามีลาลงเลอปตาเกดเรปิลิตุมเกบนสิตามีเอ็นเกเอลิเกมันนี่เกบางที่เมเซนเฮมกะจิกิมตาดูมันนี่บางเกthari yang phong thengpi bikron kowe kadu kowe kopine kiti biti karche tado ahem anta kachipsi nang arka chipsi nang langsi ni tu langsa apharmana bangke ni tu ini ngchereng nuti kumane bangke ahidi asap so longle duta longle opon thik lahai pen nilitu kedo ka siksak kedam siksak ahem kachipsi pesitami tu lasa खाना कितु फरमाना बैंके लसीनी itu komachi enke na tum konsila solo mangala sa long le खाना nange tupiji imithang lo manga chipi mate hala towar company penka salama tum ma so towar long le farmana chipi enke ni tum ke खाना बैंके ni tum ke kidotang kadu kawe anta ni tum ke kai tani tum anin kanwang ta long le khayana ni tu cipitikang na cipina hala ke pon phan an tananga parlo an tani tu khayana cipina langsi chuning ri pon kadu gawe akiti kadu gawe tu ma phan anta nili tu ma phan bang yo heme yang re kadu gawe anta dula peni tu kadu gawe phan anta la he along le philang ke dam la he a he mari ke chipi pon na langsi langso bang asap sabake nalato nangmat hapon asonte kursi nilitu nangachuning ridu langsi lang nalitum jongsi nalitum si aprang benta sorkara ron benta nalitum kamatha tipi nalatum heme panjang re panta kajinsu pute ahem avede panta kajinsu pute hem hemi piang re pia tong phanta kopine pinia nang tum lahai kopine hemia apoisa kopine kesar tong phan poisa tak pi bute pi polon pinia ni to phan lahai longle phelang damjap nili tum ko an lo ne hakko benil tum lahai akhiti ka chukar che lahai thipi a korea bitroni tum hem ri ka chikim ka chukar che pi polo hala bangni tum phan non avidet longle avedet phelang avedet lo kunanna lo nei tim ki do nei ke dam nei langsi nang tu langso bangke na tu nang chima tha sonte men jong sinang pipon pedet pulote chỉ song nang ko kwan su se kang tuya ang deng chỉ song nang ko ko all market pen hatak harbe ke dok ade tu mestan se athima hanapu linchikat pen dongka tu linchika lasunang hatput atowar halapu bangke compensation PS ku pipolo dak hamren area bangke nilitum panang pipon pedet lalu nilitum bangke sentiment mina bangke ku piposi nang pipon pedet ma mate piposi pipon pektedet ma la bang lo min ke nilitum mingtu ka bangke lalo lasi nang pipon pedet pulit nilitum ke ansu se kang tu yang deng nilitum bangke ci song pon nang kok pu dulu sisang kembangke to ning jin nang ko aktor itu mangke competition pibek nang ji lain nang tu ke long le pibek nang ko competition nang pipe pulote di tume tuwada bonche ke diri pen itu ke la sarpur along sedan itu ke songko itu ke la long le nang kapal lon aphan ke itu ke khaina long le khaina nang hang long le nilitum pin nili nyat dupik nilitu ning dupik nilitum ba ko sila responsible dang NA nilitum ko man ya long le joksi kichitan poson de nilitum hanang kheng nang chogi bota me nalitum pawa do ko man nilitum along le phelang nang hutap nang hutru nilitum hanang arjuje tum han rong aso poma nilitum han bangke nang ben hip tarong aso hian janjo silong le ka chichi pate ka chetheng ka chichok puji sitame non ka alang litum kon sila so dum ka ang song pumat nilitum han ke nang ben hip competition ke kipi nang arai to ma ve kasi competition e pibek nangi nili ke kroy kroy Hamren arat phan ke akisung nang piri ni tumphat karo nang lima
we konsila so nili tuma ningkan bang ne me long le khajana pida stame pini ani ke long le apota ke amoi lo sta bederlo kasi jak ko duna ni nili tum not chot kali lang pini chot kali lang social media pi bom lang Hamren Atawar Kiwan ajoy ni pen ilitum paan ni ilitum dom tharu paan lo ne ilitum non ke do kisung long ne lang ke tang ilitu nan lasi tuan ni pen ni ko bang ya ho kalang lo laku lo gon sta ne ilitum akiti paan lo ne ke da wana long len ne ke da ni long le lok ta chiri hini ke dam thelo la an tuam tan tum lang no la na long len tan ni da competition yong sin ni to phan asap bang na tum konsil pe nang tum sem ye me tum pe nang tum nang ma tha so na we polo dang te lang so to war ke ni tum mon check mon nang clan nang nelo ni tum ke la clan nong ne hot long le clan long le ni tum ha ko ke dala asi dam bo wang bom ni bom lo he long le abang en ke ni tum ke la ha long le katu ko we ke ni tum kumal la ha khayana ke pibo nang li tum konsila solo mala so khai nang pi pulo te latar isalam chak do nai na tu isalam chak do nai la hai long le ke dam farman ni tum dolo pulo te na tum nama tha dolo la hai long le farman ke pulo te na tum isalam chak long salam chak we pulo te lin tum ke la hai akam nang klem ye tom phan ni tum ke rat atum pe ni tum ke la hai bon the ni tum ke nang ne wan nang ne la so to wa nang li nili tumap pulo apay lo la sinang li bangke nili tumpat asap sap sta meje ni tumpat jeno tumalong le Pherangke na hok tumpat nang chima thane nge sin tum sapimar je tharve ke dog pen je dek corona bujar an sapimar tum ke khoi thek thela pen tum ke tuar ke bonlo nili tumpat ajat responsible lo si NA pulo te nili tum bangke ni tum bangke tuar karang halu tum ke rong do pik via rong do ola pen pia dor kisu ke rong do pik la pen adakta botol bras rong ke pik atumi sila daka uthai la sini lige along leta la heno ajar suba ne ni li he mi pia munit en ke non la haya long le khajuna ka titu nang i jana i ko nat pen man ke ko via rong pala so dak do pik ho na rikoi ta rong pli do la so dak thing pita dami thing pia rong angka hem phu ko do sike ite kang thing pi ekdom pura dak inten ceng apot na avi pin la sisa jat pen sa nang li kang king so pen na competition ke ni timo phan pivek na i busin chu ning ri lo pinia berta ke lapo an si kang ton pon iklo do me thak me